Mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaiv se lingh wuonh sorngx qaqv orqc, lingh wuonh sorngx qaqv, bun lingh wuonh wangc siangx fai bun lingh wuonh henv orqc. Hnangv mbuo hoqc linc sin zaangc, bun mbuo nyei sin henv, bun mbuo sin wangc siangx, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zoux nyei bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei. Jiex daaih orqc, mbuo duqv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz naaic se haaix nyungc. Liuz jiex daaih mbuo aengx duqv hoqc taux gorngv, mv daan hnangv, mbuo hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih zoux, haih dorh daaih zoux, haih yungz mbuo lingh wuonh haih henv, haih hlo yiem Tin-Hungh. Ziouv nyei waac jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv Ziouv nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh orqc, naaic benx da'nyeic ginc mbuo hoqc taux. Mbuo mv haih hlo, mbuo mv haih henv, se gorngv mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh hnangv mbuo nyanc hnaangx fai hnangv mbuo hopv nyorx nor. Mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih nyanc, dorh daaih hopv yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mv gunv mbuo haiz fai ni, mbuo doqc fai ni, mbuo hoqc fai ni, mbuo ziux yiez fei fangv ni, mbuo zuqc dorh daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac orqc. Jiex daaih mbuo hoqc taux mbuo caux Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac se tong taux ninh Ging-Sou. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh naaic, mbuo hoqc taux gorngv orqc, daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux Ziouv caux mbuo gorngv waac. Wuov norm hoc-dauh mbuo hoqc taux gorngv mbuo caux Ziouv gorngv waac. Naaiv benx orqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'faam ginc daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Mv baac mbuo jangx jienv orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, sai-gorx mbuo ninh mv heuc Yesu njaaux haaix nyungc ninh mbuo. Mv baac yiem Lugaa Sou 11 zaang da'1 yiemc orqc, maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux. Mbuo buatc Yo^han tengx mienh ziemx wuom nyei leiz yaac njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Yesu nyei sai-gorx mbuo oix Yesu njaaux ninh daux gaux. Weic naaic hoqc linc gan longx Tin-Hungh, daux gaux caux Ziouv gorngv waac naaic benx hoqc nyei jauv. Weic naaiv ninh gorngv njaaux yie mbuo daux gaux, maaih leiz gorngv yie mbuo oix hoqc daux gaux. Liuz Yesu ninh hnangv nor njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Yiem Matv^taai Sou da'6 zaang da'5 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Matv^taai Sou da'6 zaang da'5 yiemc, Meih mbuo haaix zanc daux gaux, maiv dungx zoux hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuov wuic dorngh yaac souv jienv jaai-horngc nyei jauv-caax daux gaux weic bun zuangx mienh buatc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Da'6 yiemc, Meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh, guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic, meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Da'7 yiemc, Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv, hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh gorngv nor. Ninh mbuo laaic gorngv waac camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx haiz ninh mbuo nyei daux gaux waac. Maiv dungx hnangv ninh mbuo zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov, meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Mbuo buatc daux gaux caux Ziouv gorngv waac naaic maaih i nyungc. Maaih nyungc naaic buonv-deic nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem biauv bingx jienv gen, mv gunv yiem haaix ndau baac mbuo ganh caux Tin-Hungh. Maaih nyungc naaic yiem domh zuangx hnangv jang mbuo haiz taux daux gaux nor. Naaiv naaic ninh gorngv taux nyei se yiem wuov buonv-deic nyei mienh, buonv-deic nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Ziouv meih caux yie mbuo gorngv waac hnoi-hnoi, tong taux meih nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo hnoi-hnoi haih buatc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic weic zuqc yie mbuo doqc Ging-Sou. Yie mbuo hnoi-hnoi haih haiz meih gorngv nyei waac mbuox yie mbuo, njaaux yie mbuo, kuinx yie mbuo, dorh yie mbuo hnangv nor gan horpc meih, hnangv nor yangh horpc nyei jauv tong meih nyei Ging-Sou. Yie mbuo hnoi-hnoi haiz meih hemx yie mbuo, dorh yie mbuo zoux dorngc nyei sic tong meih nyei Ging-Sou. Yie mbuo hnoi-hnoi haiz meih nunz yie mbuo nyei hnyouv, kuinx yie mbuo tong meih nyei Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh, weic yie mbuo doqc, weic yie mbuo haiz, weic yie mbuo muangx, weic zuqc yie mbuo mangc, weic zuqc yie mbuo zipv, weic zuqc yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih buih, dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yiez fei fangv, dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv zoux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo yaac haih caux meih gorngv waac tong taux yie mbuo daux gaux nyei jauv. Zaangc Diex, daux gaux caux Ziouv gorngv waac, caux muangx Ziouv caux yie mbuo gorngv waac se hnangv yietc sung buoz nor. Yietc sung buoz maaih i jieqv dongh dangh oix zuqc zoux gong, Zaangc Diex. Yie mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou, oix zuqc doqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, oix zuqc haiz Ziouv nyei waac Ging-Sou, haiz Ziouv caux yie mbuo gorngv waac. Yie mbuo yaac oix zuqc caux Ziouv gorngv waac daux gaux, Zaangc Diex. Laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, mbaeqc wuov kuaaiv ndie koi nqoi daaih, bun yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh haih bungx laangc nyei bieqc taux Ziouv nyei nza'hmien daaih caux Ziouv gorngv waac. Naaiv gengh mbuoqc horngh gorx yie mbuo sienx wuov dauh zien Tin-Hungh. Lungh ndiev zaangc nyei zienh, nyungc-nyungc zienh, ninh mbuo mv haih mingh lorz ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo oix zuqc longc mbu'ndongx mienh. Laengz zingh Yesu Giduc zoux yie mbuo mbu'ndongx mienh, koi nqoi jauv benx zien leiz, benx zien jauv, bun yie mbuo haih bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien caux meih gorngv waac. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo sienx dingc Ziouv oix yie mbuo caux meih gorngv waac. Ziouv oix yie mbuo caux meih daux gaux. Mv daan hnangv, Ziouv yaac haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv zuiz se nqaeqv jienv yie mbuo caux Ziouv nyei daux gaux waac. Weic naaiv mouz laanh mienh ninh mbuo zuqc zaah ninh mbuo nyei maengc, zaah ninh mbuo nyei hnyouv, mangc gaax ninh mbuo caux Ziouv se hnangv nor. Ninh mbuo zuqc kauv ninh mbuo nyei maengc, kauv ninh mbuo ganh hnyouv yiem Ziouv nza'hmien. Weic zuqc Zaangc Diex, meih mv zeiz gorngv meih m'zing maengh meih muangx mv haiz. Mv zeiz gorngv meih m'zing maengh meih mangc mv buatc norm ndung muangx mv haiz. Mv baac weic zuqc yie mbuo zoux nyei zuiz dangv jienv meih mv mangc, meih mv muangx yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv yaac haih yienc, haih goiv daaih gengh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc gengh haih benx siang-zeix daaih nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, mv gengh mv zeiz ca'bouc ih hnoi yie mbuo duqv nzuonx naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv daaih muangx Ziouv nyei doz. Mv daan hnangv, gapv zunv daaih longc yie mbuo nzuih buoqc zaangc meih. Ih zanc yie mbuo aengx longc yie mbuo m'normh buoqc zaangc meih weic muangx meih doz. Yie mbuo muangx liuz, yie mbuo nzuonx mingh, yie mbuo yaac buoqc zaangc meih weic yie mbuo longc yie mbuo maengc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh gengh hlo haic, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo haih taux naaiv naaic, yie mbuo maaih qiex haih tauv naaic weic zuqc Ziouv bun yie mbuo daaih. Ziouv longc buoz nanv yie mbuo yiem nie cuotv daaih, biomv Ziouv nyei qiex bieqc daaih, bun yie mbuo maaih qiex hnangv. Se gorngv yie mbuo mv maaih yietc diemv qiex, yie mbuo gengh nzuonx seix mi'aqv. Weic naaiv, Zaangc Diex, diemv diemv qiex bun yie mbuo bangc kaux Ziouv, bun yie mbuo zieqv duqv naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo juangc jienv longc 10 norm buoqc zaangc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'betv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac tengx duqv mv seix, yaac tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix. Hoqc linc sin zaangc nor tengx duqv ih zanc minc zinh hnangv. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, tengx duqv ih zanc yaac tengx duqv hoz nqaang. Mv baac yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc nor, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mv zeiz 10 norm buoqc zaangc. Mv baac taux mbuo nzuonx seix, mbuo zuqc hoqc taux mbuo nzuonx seix. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc oc. Weic naaiv mbuo se gorngv zuqc hoqc linc aqv. Hoqc linc maaih leiz gorngv mbuo zuqc hoqc zoux. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc hoqc zoux. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic weic mbuo, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc, bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh, gauh zoux sic hnangv Tin-Hungh, gauh zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh zoux sic gauh zuangv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, gauh haih gan longx Tin-Hungh benx ninh nyei sai-gorx. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic benx lingh wuonh nyei zoux gong oc, lingh wuonh nyei henv. Hnangv mbuo hoqc linc sin zaangc benx mbuo nyei sin henv. Mbuo hiuv duqv gorngv hoqc linc sin zaangc mienh yiem naaiv maaih ziex dauh mbuo zoux nyei. Mbuo mingh bouh hieqv fai ni mbuo geh zieqc ping mbuo tiux oc, mbuo zuqc longc nyungc daaih zoux yiem mbuo nyei maengc, zoux hnoi-hnoi zoux. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei zuqc hnoi-hnoi zoux. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz mi'aqv. Mbuo yaac duqv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh da'nyeic ginc oc, dorh Tin-Hungh nyei waac fai gorngv dorh Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Hnoi-hnoi oc, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Ih hnoi oc, mbuo zuqc jienv nyei bun mbuo hoqc taux da'faam gorngv taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Ih hnoi caux jiex daaih norm buoqc zaangc naaic benx yietc sung buoz hoqc nyei. Mbuo gorngv taux naaiv oc, mbuo mv haih noic yietc sung buoz naaic camv gorx. Mbuo maaih i jieqv buoz naaic, yietc bung buoz naaic mv haih zoux gong camv gorx yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zuqc longc i bung buoz oc, yietc sung buoz juangc jienv zoux naaic gauh sung jiex, gauh mbienc jiex, gauh henv jiex. Mbuo oix seix mangc nor nzuonx mingh maah. Mbuo longc yietc bung buoz zoux maah, gengh zoux mv mingh. Daux gaux yaac hnangv nor, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou hnangv nor, mbuo kungx gorngv mbuo muangx, mbuo muangx oc, mbuo mv caux ninh gorngv waac mv haih. Mbuo kungx caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux, daux gaux hnangv, mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv muangx Ging-Sou, mbuo mv ei Ging-Sou yaac mv haih. Weic naaiv ih hnoi nyei oc, borqv jienv jiex daaih nor mbuo hoqc taux ih hnoi nyei oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh, daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Tin-Hungh oix sienx Yesu nyei mienh oc, oix ninh nyei naamh nyouz naaic caux ninh jiu tong. Daux gaux caux muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, dorh Tin-Hungh waac daaih yungz lingh wuonh naaic benx jiu tong nyei jauv oc. Hnangv nor benx caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux nyei ziangh hoc naaic, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo souv jienv naaiv fai mbuo gueic jienv fai, zien-zien nor yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo nyei zaux cing-mborqc mv mun naaic oc, mbuo daux gaux gueic jienv naaic, zoux nyungc bun mbuo nyei hnyouv ganh nyungc nyei oc. Mbuo nyei sin gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, hnyouv yaac gauh mbuoqc deix. Se gorngv mbuo nyei cing-mborqc mv mun naaic, mbuo gueic jienv daux gaux maah, yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo daux gaux nyei jauv, bun mbuo gorngv jienv nyei ziex nyungc. Mv daan gorngv mbuo piqv jienv mbuo nyei buoz fai ni, mbuo sung jienv mbuo buoz fai ni, m'zing nqipv jienv, m'zing nungx jienv fai niouv jienv cie mingh fai, mbuo yiem biauv fai yiem zoux gong dorngx fai, mv gunv gorngv lungh ndorm zanc lungh muonz zanc, haaix zanc yaac baac, caux Ziouv gorngv waac naaic zuqc benx zanc-zanc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dingh liouh nyei. Yiem mbuo hnyouv maaih hnyouv caux Ziouv jiu tong jienv naaic, mbuo zorqv ziangh hoc caux mbuo nyei Zaangc Diex jiu tong. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo muangx ninh nyei waac yiem Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux mbuo haiz ninh gorngv mbuox mbuo. Mbuo mv haih daux gaux, daux gaux hnangv mv baac mv doqc Ging-Sou, mv haiz ninh zien leiz, weic zuqc mbuo mv haiz Tin-Hungh dau mbuo nyei waac oc. Nzunc baav naaic mbuo daux gaux tov oc, liuz mbuo doqc Ging-Sou, buatc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux ninh dau mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv. Liuz naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux. Ih hnoi mbuo mangc camv nyungc deix nyei. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong Ging-Sou. Haaix jiex gorngv nor, Tin-Hungh naaic hnoi-hnoi caux meih gorngv waac nyei, se gorngv meih doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi meih buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei, se gorngv meih doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi se gorngv meih zoux dorngc nor, haiz Tin-Hungh waac hemx meih nyei, se gorngv meih doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi meih haiz Tin-Hungh nyei waac orn meih oc, haiz Tin-Hungh orn meih nyei, se gorngv meih doqc Ging-Sou. Naaiv jienv gorngv mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, dorh Ging-Sou nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Naaic yietc nyungc bun mbuo oc. Liuz da'nyeic nyungc naaic, mbuo daux gaux. Naaiv mbuo buatc oc, hnangv yie gorngv nor, da'hnangv yietc sung buoz oix zuqc dongh dangh zoux. Gauh longx jiex nor, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic, ndaangc mbuo daux gaux naaic, mbuo zungv doqc Tin-Hungh nyei waac ndaangc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, Tin-Hungh oix mbuo haiz haaix nyungc, oix hiuv haaix nyungc, mbuo caux ninh muangx liuz ninh nyei waac liuz, mbuo se daaih gorngv mbuo nyei waac mbuox ninh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo bun mbuo nyei waac zoqc nyei. Naaiv hnangv nor bun mbuo nyei oix zuqc dongh dangh nyei zoux. Mv daan naaiv sienx Yesu mienh, Yesu heuc mbuo caux ninh gorngv waac fai daux gaux. Yiem Matv^tai Sou jaa yie doqc ndaauv nyei oc. Yiem Matv^tai Sou 6 zaang 5 yiemc taux 9 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mienh gorngv, haaix zanc daux gaux oc, meih mbuo haaix zanc daux gaux. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh oix mbuo zanc-zanc daux gaux. Naaiv hnangv nor nyei, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zanc-zanc daux gaux. Yesu yiem Lugaa Sou 11 zaang 9 yiemc ninh daux gaux oc, mbuo buatc taux hnangv ninh gorngv ninh daux gaux weic zuqc hnyouv ninh daux gaux liuz sai-gorx mbuo buatc, sai-gorx, yie mbuo yaac oix hoqc daux gaux. Yiem Lugaa Sou 18 zaang 1 yiemc, Yesu aengx longc naaiv deix waac-beiv, ninh gorngv longc haaix nyungc waac-beiv, auv-guaav tov siemv zuiz jien nyei waac-beiv. Ninh gorngv, Yesu longc waac-beiv njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv oix zuqc zanc-zanc daux gaux, maiv dungx hnyouv namx. Mbuo jangx deix, mv dauh jienh waaic, jienh waaic oc, ninh mv gamh nziex Tin-Hungh, ninh yaac mv gunv taux ninh baeqc fingx, ninh gunv nyei mienh. Mv baac maaih dauh auv-guaav nor, ninh maaih sic, ninh oix tov mv dauh jien tengx ninh. Mv dauh jien gorngv, yie mv gamh nziex Tin-Hungh, yie mv oix muangx mv dauh auv-guaav gorngv haaix nyungc nyei. Yie mv cau fiem taux baeqc fingx nyei. Mv baac weic zuqc mv dauh auv-guaav tov duqv nyouh haic, ninh yie tengx ninh. Daux gaux naaic, Ging-Sou ninh oix mbuo, mbuo gorngv oc, bun mbuo daux gaux benx nyouh nyei mienh. Maaih deix oc, mbuo daux gaux nzunc i nzunc mbuo gorngv, ov, ziangx mi'aqv, hnyangx i hnyangx mbuo gorngv ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo buatc naaiv ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo daux gaux nyei mienh, mbuo zuqc daux gaux benx nyouh nyei mienh. Mv zeiz gorngv daux gaux paan mingh puoqv nzuonx gorngv camv nyei mienh, mv baac daux gaux nyouh nyei mienh. Baulo heuc mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Baulo yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang 2 gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 17 yiemc gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo qiemx zuqc zanc-zanc caux Ziouv gorngv waac jiu tong oc. Mv zeiz gorngv mbuo yietc nyungc mv zoux. Maaih deix mienh doqc nyei Ging-Sou, mbuo yietc nyungc mv zoux, da'gengh zanc-zanc nyei daux gaux, mv zeiz oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zanc-zanc maaih hnyouv caux Ziouv jiu tong, muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, nzamc Ziouv nyei waac, buih Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, mbuo haiz Ziouv. Ziouv caux mbuo gorngv waac. Mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic, mbuo daux gaux, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv zanc-zanc hnangv nor. Mbuo ganh hiuv duqv naaic mbuo ganh nyei maengc maah. Se gorngv meih yietv buangh zuqc sic, da'yietv jiex nyungc meih zoux haaix nyungc? Mingh lorz mienh tengx, mingh naaic mienh fai da'yietv jiex nyungc meih mingh mbuox Tin-Hungh? Se gorngv yietv maaih haaix nyungc fai yietv meih mingh haaix ndau, da'yietv jiex nyungc meih zoux haaix nyungc ndaangc oc? Meih yietv jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc meih zoux haaix nyungc ndaangc? Maaih deix mienh gorngv, yie jiez sin daaih a'ndorm oc, muoqv nyei jaa-sic ndaangc fai mbuo jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc mbuo caux Ziouv jiu tong gorngv waac daux gaux. O, yie laengz zingh Ziouv a'hmuangx meih bun yie ziangh jienv, yie mv maaih nyungc yie zoux nyei, yie bueix jienv yie zungv mv jangx taux haaix nyungc mv baac meih bun yie nyei hnyouv haih zoux gong, bun yie hnyouv haih mbokc, bun yie maaih qiex ziangh. Mbuo hnangv nor zieqv duqv fai gorngv, o, yie sin daaih zuqc mangc gaax nyei jaa-sic, haaix dauh mienh heuc daaih caux yie fai maaih haaix nyungc yiem dieh norm dorngx jaa-sic mienh gorngv caux mbuo fai? Mbuo mangc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo a'ndorm jiez sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo a'ndorm jiez sin daaih mbuo muoqv mbuo jaa-sic ndaangc, ndaangc mbuo muoqv haaix nyungc oc? Mbuo hiuv duqv naaic mbuo jaa-sic benx jienv bun mbuo, mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac a'ndorm mbuo jiez sin daaih ndaangc mbuo zoux haaix nyungc, ndaangc mbuo nzaaux hmien, ndaangc mbuo jiez sin mingh nzaaux buoz, ndaangc mbuo muoqv mbuo iPad, iPhone, ndaangc mbuo muoqv mbuo Facebook fai haaix nyungc fai orqc, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac bun cing gorngv mbuo jiez sin daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong ndaangc naaic hnangv nor. Naaiv naaic mv dingh liouh nyei caux Tin-Hungh gorngv waac naaic dongh nyungc mienh. Hnangv mbuo mingh zoux gong orqc, ndaangc mbuo bieqc gong orqc, mbuo taux wuov daaih dingh jienv cie, mbuo zoux haaix nyungc ndaangc? O, ih hnoi yie youx ga'yie mingh zoux gong fai? Fai mbuo taux ndaangc mbuo zoux gong, mbuo dingh jienv wuov, mbuo caux Ziouv gorngv waac liuz, ih hnoi bun mbuo zoux gong, bun Tin-Hungh koi qangx bun mbuo daaih, bun mbuo haih buangh zuqc mienh daaih haih mbuox kuv fienx, bun mbuo haih zoux nyei sic yiem mbuo gong nyei dorngx, bun mbuo haih zoux dang njang, zoux kuv fienx bun mienh buatc taux. Mbuo hnangv nor fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei aqv. Naaiv maaih eix leiz naaic heuc mbuo mv dungx dingh liouh nyei naaic hnangv nor. Yietc dauh mienh buangh zuqc sic oc, mienh mbuox mbuo taux mbuo sic, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo gorngv, mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo buatc hnangv nor nyei fai oc, mv dingh liouh nyei mienh hnangv nor. Yesu heuc mbuo caux ninh gorngv waac, heuc mbuo daux gaux, mv baac zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh mv caux ninh gorngv waac. Naaiv maaih ziex nyungc nyei oc, maaih deix gorngv ninh mbuo mv haih daux gaux naaic, ninh mbuo mv haih gorngv, yie caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, yie mv haih daux gaux. Maaih deix gorngv naaic baeqc waac hnangv niaa, meih hnangv mv haih gorngv. Meih caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc, meih caux Tin-Hungh maaih jiu tong, meih haih gorngv aqv. Hnangv nor zoux haaix nyungc sai-gorx mbuo gorngv heuc njaaux yie mbuo daux gaux. Maaih deix oc, weic zuiz nqaeqv jienv, ninh mbuo mv haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Zuiz caux jienv nqaeqv jienv oc, mbuo mv haih buangh cing-nzengc Tin-Hungh. Maaih deix weic ninh mbuo mv kungx oc, yie mv maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac, yie mv kungx. Mv baac yie maaih ziangh hoc zoux nyungc-nyungc nzengc, mv baac mv maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac. Maaih deix oc, ninh mbuo mv hiuv duqv daux gaux nyei jaax-zinh. Daux gaux naaic, daux gaux nyei qaqv, daux gaux nyei eix leiz, daux gaux nyei jienv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv. Liuz nor ninh mbuo mv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh mbuo nyanc hnaangx nor daux gaux lorqc, ninh mbuo mingh haaix ndau bangc Tin-Hungh daux gaux lorqc, mv baac ninh mbuo daux zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong naaic. Naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih mienh oc, camv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv jiu tong nyei jaax-zinh, zuov taux maaih dauh mienh daic mingh. Mbuo buatc nyei oc, yie gorngv taux baamh mienh nyungc zeiv, maaih deix mienh i hmuangv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv i hmuangv jiu tong nyei jaax-zinh, zuov taux maaih dauh daic mingh, ninh bungx sin bungx qiex daaih nyiemv. Fu'jueiv caux domh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv jaax-zinh ndongc haaix jaaix oc, jiu tong jaax-zinh, zuov taux maaih dauh daic liuz, ninh mbuo daaih gorngv feix duqv, feix duqv, korv-fiqv, korv-fiqv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv hiuv duqv jiu tong nyei jaax-zinh caux Tin-Hungh gorngv waac, muangx Tin-Hungh gorngv waac mbuox mbuo daaih, mbuo se daaih mv doqc Ging-Sou, mbuo se daaih mv hoqc Ging-Sou, mbuo se daaih mv caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux. Naaiv naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv maaih deix naaic hnangv nor. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 14 mingh taux 16 hnangv naaiv gorngv, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Muangx loz, mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh muangx mbuo. Hnangv nor nor, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei eix naaic haaix nyungc, liuz mbuo se haih tov, liuz Tin-Hungh se daaih dau mbuo nyei daux gaux waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix muangx mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Mbuo buatc daux gaux nyei fuqv, daux gaux qaqv oc. 16 yiemc, haaix dauh buatc ninh nyei gorx-youz baamz zuiz mv baac zuiz maiv gaengh zic duqv daic, zuiz mv gaengh zic duqv daic oc, mv gaengh zic duqv bun ninh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih ziangh maengc. Naaiv yie gorngv taux baamz maiv zic duqv daic nyei zuiz. Mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox ninh mbuo weic naaiv nyungc mienh daux gaux. Daux gaux naaiv mv daaih gorngv mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac oc, mbuo daux gaux weic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong oc, mv baac daux gaux weic mienh yaac hnangv nyei. Ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh za'eix tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix muangx. Tin-Hungh za'eix naaic yiem ninh Ging-Sou, ninh Ging-Sou naaic bun mbuo hiuv duqv taux ninh za'eix. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc, mbuo muangx Ging-Sou waac hnangv nor, mbuo daux gaux ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, Tin-Hungh ei jienv ninh za'eix zoux yiem ninh Ging-Sou. Mv baac Tin-Hungh yaac gorngv oc, weic naaiv se gorngv haaix dauh buatc dauh gorx-youz baamz zuiz, mv baac zuiz naaic mv gaengh zic duqv daic nor, mbuo zuqc daux gaux weic dauh mienh bun ninh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac se gorngv ninh zoux nyei zuiz naaic zic duqv daic nor, mbuo maiv horpc zuqc daux gaux weic ninh. Mbuo buatc haiz nyei, maaih ziex dauh mienh baamz zuiz zic duqv daic zuiz nor, mbuo gorngv mbuo daux gaux nor, mbuo zorqv mienh heuc mbuo daux gaux, mbuo hnangv nor. Yie jangx zuqc naaiv yaac zuqc dau taux yiem dieh norm deic-bung nyei mienh, ninh mbuo gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv oix gan longx Tin-Hungh, ndaam mengh sienx daaih hnangv, gorngv liuz Tin-Hungh nyei waac hnangv. Ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc sic nor, ninh mbuo oix jiu-baang mienh mingh tengx ninh mbuo daux gaux. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nor, ninh mbuo buangh zuqc sic nor, heuc sipv mienv mingh tengx ninh mbuo sipv. Ih zanc naaiv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx, mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh waac, ziangh mv ziangh ei Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc sic nor, ninh mbuo oix jiu-baang mienh mingh tengx ninh mbuo daux gaux naaic, horpc fai mv horpc, horpc zuqc mingh fai mv horpc mingh. Naaic gaax mbuo nyei jiu-baang hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuo jiu-baang nor, yie buatc Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc oc mv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor mingh buoqc zaangc. Hnangv nor nor mbuo nyei jiu-baang naaic se gorngv buo hlaax nyieqc mv daaih buoqc zaangc nor, mv benx jiu-baang mienh mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei hnangv nor. Hnangv nor nor mv benx jiu-baang mienh nor, mbuo mv mingh tengx aqv. Mv mingh zoux aqv. Zorngv mbuo mingh zoux weic ninh mbuo nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv yie mbuo zoux waaic zoux zuiz mv baac ninh mbuo a'hneiv gorngv yie mbuo heuc ninh mbuo daaih daaih wuov. Naaiv ninh mbuo hnangv nor, liuz yie mbuo jiu-baang mv mingh tengx, yaac mv horpc zuqc tengx. Yie naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, liuz ninh mbuo naaic taux naaic, liuz mv daan hnangv nor, maaih norm baav dorngx ninh mbuo jiez gorn zuotc jienv Ging-Sou nyei waac zoux aqv. Ninh mbuo mv baac hnangv nor zoux. Yiem ganh norm guoqv ninh mbuo yaac hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei nor hnangv zoux aqv. Mv zeiz nor dangh mienh mv mingh buoqc zaangc, zuov taux daic se mingh heuc tengx. Ninh mbuo mv benx jiu-baang mienh, mv benx ninh guanh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv gengh jienv gorngv ninh gorngv naaiv naaic hnangv nor nyei, mv baac ninh mbuo zoux zuiz zic duqv daic nyei. Ging-Sou heuc mbuo tengx jienv daux gaux fai mv zeiz? Ninh gorngv mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc mienh daux gaux, naaiv nyungc zuiz daux gaux. Hnangv nor mbuo ziouc hiuv duqv mienh zoux nyei zuiz naaic zic duqv daic nyei zuiz fai mv zic duqv daic nyei zuiz. Haaix nyungc yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc zuiz naaic zic duqv daic nyei zuiz, haaix nyungc zuiz naaic mv horpc zuqc zic duqv daic, haaix nyungc naaic mbuo horpc zuqc daux gaux weic, haaix nyungc naaic mbuo mv horpc zuqc daux gaux weic. Mbuo daux gaux mienh mbuo zuqc haih hiuv duqv hnangv nor. Mbuo haih hiuv duqv hnangv nor weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou. Hnangv nor nor mbuo mv zeiz gorngv mienh zoux zuiz mv baac mbuo corc daux gaux gorngv tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx, mv zeiz orqc. Mv haih hnangv nor mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux daux gaux mienh zuqc hiuv duqv nor, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux yiem Matv^taai Sou 6 zaang orqc, 9 yiemc taux 10 yiemc mbuo buatc, mbuo buatc daux gaux nyei mienh naaic, ninh nyei mouz deic hnangv nor. Mv deix biei nyungc naaiv mbuo zuqc jangx jienv daux gaux mouz deic. Daux gaux nyei mouz deic naaic se weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Da'yietv nyungc mbuo daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Matv^taai Sou 6 zaang 9 yiemc. Daux gaux nyei mouz deic da'yietv nyungc naaic mbuo daux gaux naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh haih taaih meih, bun yie taaih meih, longc nyei daux gaux waac taaih meih. Da'yietv nyungc hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou hnangv gorngv, tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih. Mbuo daux gaux naaic mbuo mv zeiz gorngv tov Tin-Hungh ei nyei za'eix, ei yie tov nyei, ei yie oix nyei, ei yie nyei, mv zeiz orqc. Mv baac mbuo daux gaux naaic mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo ei ninh nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen orqc. Mbuo haiz taux maaih ziex dauh mbuo zungv mv hiuv duqv mienh buangh zuqc haaix nyungc sic, mv baac nduqc nyungc naaic mbuo oix naaic oix bun mienh duqv longx. Maaih haaix dauh oix bun mienh duqv longx orqc? Mv baac mbuo gaax Tin-Hungh nyei za'eix naaic haaix nyungc? Bun mienh buangh zuqc sic weic zuqc haih yienc mienh nyei maengc, bun mienh buangh zuqc sic weic zuqc haih njaaux mienh, bun mienh buangh zuqc mv deix sic weic sinx ninh mbuo sienx fim. Mbuo zungv mv hiuv duqv naaic orqc. Weic naaiv mbuo daux gaux naaic mbuo mv zeiz gorngv bun mienh oix muangx, mv zeiz gorngv bun mienh a'hneiv nyei. Mv baac mbuo daux gaux naaic, da'yietv orqc, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Da'nyeic naaic mbuo daux gaux naaic weic bun Tin-Hungh longc mbuo ei ninh za'eix yiem naaiv baamh gen. Da'faam orqc, daux gaux naaic caux Ziouv jiu tong gorngv waac. Mbuo mv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv caux ninh jiu tong naaic orqc, mbuo hiuv duqv nyei, maaih haaix dauh maaih haaix nyungc benx mbuo nyei fu'jueiv orqc? Maaih dauh zoux nyei fu'jueiv mv baac 10 hnyangx caux yie gorngv jiex waac maaih nyei. Zorngv mbuo maaih nyungc fu'jueiv nor mbuo hiuv duqv gengh aqc gorngv mv zeiz aqv. Fu'jueiv naaic mv hnangv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx Tin-Hungh naamh nyouz 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 1 hnyangx mv caux Tin-Hungh gorngv jiex waac, mv haih orqc. Naaic mv haih nyei naaic. Daan naaic hnangv zungv doix-dekc taux doic orqc. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo fu'jueiv naaic hnoi-hnoi caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih deix naaic yietc hnoi ziex nzunc gorngv waac. Fu'jueiv naaic hnangv nor nyei, caux mbuo maaih nyungc jiu tong. Mv baac mbuo buatc taux mbuo caux Zaangc Diex, mbuo nyei tin-dorngh Diex naaic, mbuo mv jiu tong, mv caux ninh gorngv waac yietc dangh naaic, fu haih zeiz hnangv nor orqc. Da'feix nyungc mouz deic daux gaux nyei eix leiz hnangv nor, se mv zeiz gorngv tov bun baamh gen mienh ei jienv cuotv daaih orqc. Mv baac mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih, mv baac yiem tin-dorngh orqc, mv baac bun tov tin-dorngh nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Mbuo muangx longx nor mbuo bieqc hnyouv orqc, mbuo daux gaux naaic mbuo mv zeiz tov orqc, mv tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih yiem tin-dorngh. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh nyei eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou hnangv gorngv, tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc. Tov bun Yesu zoux Ziouv nyei hnoi taux. Mbuo jangx nyei, Laauc Yaangh Sou nqa'haav laai jiex yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv aac, daaih siepv aqv. Daaih siepv aqv, daaih gunv yie mbuo nyei hnoi taux aqv. Bun Ziouv gunv nyei hnoi taux. Mbuo mv zeiz gorngv tov mbuo nyei eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen orqc, mv baac bun Tin-Hungh nyei eix cuotv daaih. Ei jienv nyungc-nyungc mbuo daux gaux naaic hnangv nor nyei, mv zeiz ei mbuo ganh oix buatc nyei, ei mbuo ganh nyei za'eix naaic mienh butv baengc mbuo fungx oix bun mienh longx. Mv baac ei Tin-Hungh nyei za'eix naaic mienh butv baengc weic haaix nyungc? Ei mbuo ganh nyei za'eix naaic mienh mv maaih gong zoux nor, mbuo zuqc mv bun ninh mbuo zoux gong. Mv duqv gorngv Tin-Hungh bun norm siang-gong ninh mbuo. Mv baac ei Tin-Hungh nyei za'eix naaic bun ninh mbuo haih hoqc taux bangc kaux Tin-Hungh, gorngv mv zeiz bangc gong mv baac bangc Tin-Hungh yungz maengc. Mbuo buatc ei Tin-Hungh za'eix caux ei mbuo ganh za'eix naaic ganh nyungc nyei. Da'nyeic nyungc orqc, daux gaux naaic mbuo oix zuqc hoqc. Oix zuqc hoqc daux gaux. M'daaih hnangv mbuo hoqc waac naaic zeiz hnangv. Haaix dauh mienh hoqc ganh nyungc waac nyei mienh oc, oix zuqc jiez gorn hoqc gorngv. Gorngv daaih maaih deix oc, mbuo kuh jatv gorx hnangv nyei fu'jueiv nor, mv haih gorngv mienh waac mv baac hoqc Janx-Mekv waac nor. Daaih ninh mbuo zuqc doqc yiem ninh mbuo horqc dorngh nor hoqc Janx-Mekv waac nor, gorngv daaih kuh jatv gorx. Mv baac ninh mbuo njaaux sou mienh gorngv haaix dauh baac yiem naaiv hoqc naaiv mv bun haaix dauh jatv. Mv gunv mienh ninh nzuih ngaengc fai haaix nor gorngv baac mv bun mienh jatv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh, daux gaux caux Ziouv gorngv waac se oix zuqc hoqc. Zoux haaix nyungc oix zuqc hoqc oc? Weic naaiv Yesu sai-gorx se daaih gorngv mbuox mbuo, Ziouv aah, Ziouv aah, tov meih njaaux yie mbuo daux gaux caux meih gorngv waac. Daux gaux liuz maaih dauh sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah, tov meih njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Yo^han naaic njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Yesu nyei sai-gorx mbuo oix ninh njaaux daux gaux. Hnangv nor mbuo fungc mv gorngv heuc Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux. Mbuo gauh fatv oix zuqc hoqc. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv, daaih gorngv baeqc waac hnangv nyungc gorngv duqv nzengc aqv, mbuo haiz nyei. Maaih deix mienh mv hoqc daux gaux nyei waac mbuo haiz oc, ninh mbuo mv zeiz daux gaux, ninh mbuo zunc Tin-Hungh hnangv. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo gorngv nduov zienh oc, maaih nyanc dungz, oix nyanc ngongh, tengx houv naaiv houv wuov oc. Ih zanc maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo daux gaux hnangv nor, bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv tengx wuov, zorc naaiv zorc wuov. Ninh mv zeiz gorngv, Ziouv aah, meih nyei za'eix haaix nyungc? Yie zuqc zaah mangc gaax meih Ging-Sou hnangv nor gorngv. Daux gaux, njaaux yie mbuo daux gaux hnangv meih njaaux meih sai-gorx nor. Yo^han tengx mienh ziemx wuom nyei leiz wuov dauh nor, ninh gorngv ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux, bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc hoqc daux gaux nyei jauv. Jiex gorngv mbuo daux gaux mouz deic, jiex mbuo daux gaux mouz deic. Mv baac mbuo hoqc taux daux gaux jauv naaic hnangv nor, mbuo mangc gaax Ging-Sou naaic, zinh ndaangc yie njaaux nzunc nor, Yesu daux gaux, Solomon nyei daux gaux, Ndaawitv daux gaux, Baulo daux gaux, Yo^han nyei daux gaux. Mbuo buatc taux mengh nyei oc, Yesu zoux nyungc zeiv njaaux mbuo daux gaux yiem maanc sic. Mbuo buatc ninh daux gaux yiem jiex wuom nyei leiz oc, jangx deix haah. Naaiv doz benx dauh baamh mienh oc, ziemx wuom nyei leiz coc ninh daux gaux. Yiem Lugaa Sou da'3 zaang 21 yiemc, ndaangc ninh ginv 12 dauh sai-gorx, yiem Lugaa Sou da'6 zaang 12 yiemc ninh daux gaux. Mv daan hnangv oc, ndaangc ninh zoux gong oc, yiem wuov mbong ninh daux gaux. Mbuo buatc ndaangc yiem wuov koiv maaih domh sic nyei ziangh hoc, ninh yiem wuov mbong daux gaux. Lugaa Sou da'9 zaang 28 yiemc, ndaangc ninh zuqc zorqv ding ziepc nzaangc jaax, ninh gueic jienv wuov daux gaux. Daux gaux gorngv mbuo buatc ninh zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz, ninh nyei hanc cuotv daaih. Ninh gorngv Janx nyei waac gorngv naaiv hnangv jangx ninh nyei hmien oc, ninh jaan nyei hmien zungv dangx oc, nziaamv cuotv daaih caux jienv hanc cuotv daaih ndiepv njiec ga'ndiev ndau. Ninh hnangv nor daux gaux. Mbuo buatc ninh daux gaux, ninh heuc ninh sai-gorx mbuo zing jienv loh, mbuo zuqc ging jienv loh, ging jienv loh. Mingh taux daux gaux baac buatc ninh mbuo bueix njormh mi'aqv. Mingh taux daux gaux baac buatc ninh mbuo bueix njormh mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ganh zungv zoux nyungc zeiv daux gaux. Yiem ziepc nzaangc jaax yaac fih hnangv nyei ninh daux gaux weic dongh hoic ninh nyei mienh. Mbuo buatc taux yiem Lugaa Sou 23 zaang 46 yiemc, Yesu ninh ganh daux gaux oc. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux se benx nyungc zeiv, mv zeiz gorngv benx dorh daaih mbuo nzamc aqv. Maaih deix mienh mbuo hoqc mienh daux gaux naaic, haiz mienh hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, mv zeiz. Daux gaux naaic, Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem meih nyei maengc, meih hnangv nor caux ninh gorngv waac. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo gorngv waac nor, yie caux mbuo gorngv waac naaic ganh nyungc deix nyei. Mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo gorngv waac yaac ganh nyungc nyei. Yie caux Zaangc Diex gorngv waac ganh nyungc nyei. Mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac ganh nyungc nyei, weic zuqc mbuo nyei jiu tong caux nyei jiu tong mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo buatc oc, daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo dorh mv deix waac daaih nzamc. Mv zeiz gorngv mbuo dorh mv deix waac daaih nzamc gorngv fai hnangv yiem Matv^taai Sou da'6 zaang, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo, naaiv maaih biei nyungc oc. A'jang mbuo doqc jiex daaih naaic, ninh biei nyungc njaaux taux daux gaux jauv. Da'yietv oc, jiez gorn oc, mbuo zuqc yiem lengc nyei dorngx daux gaux naaic. Naaiv benx buonv-deic nyei maengc oc. Wuov ndau mienh mbiouh mbiouh nyei dorngx, yiem naaiv domh zuangx dorngx, mbuo dorng zuangx daux gaux naaic maaih nyungc nyei oc, benx dorng zuangx daux gaux, juangc jienv daux gaux naaic maaih nyei. Mv baac yiem naaiv mbuo hoqc taux naaiv gorngv taux buonv-deic maengc daux gaux naaic, yiem lengc nyei dorngx, mv gunv meih zueiz jienv cie duqv nyei oc. Yie haiz maaih deix mienh gorngv liuz ih zanc aqv, hnoi-hnoi yie taux daaih nor, yie zueiz jienv cie ndaangc yie faaux gu'nguaaic tei oc, weic zuqc yie mv hiuv duqv yie buangh nyei haaix nyungc ih hnoi. Yie tov Tin-Hungh goux jienv yie, tov Tin-Hungh weih jienv laatc beu jienv yie, yie daux gaux daaih yie qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Mv hiuv duqv gorngv ih hnoi hnangv haaix nor oc. Ndaangc faaux gu'nguaaic tei nor, mbuo zuqc maaih juoqc setv longx nyei oc. Ga'sie mienh mbuo mv hiuv duqv mienh buangh zuqc haaix nyungc oc. Ninh nor mbuo faaux taux naaic nor, zueiz jienv cie daux gaux liuz, faaux gu'nguaaic mingh hnangv nor. Ninh mbuo nyei yienc deix mbuo buatc nyei sic. Mbuo zuqc yiem lengc, mv gunv meih zueiz cie fai mv gunv meih yiem biauv fai mv gunv gorngv meih yiem haaix ndau baac mbuo zuqc yiem lengc dorngx. Yiem Matv^taai Sou da'6 zaang da'6 yiemc gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh. Maaih eix leiz gorngv lengc hnangv, mv zeiz gorngv gaengh zuqc bieqc gen mingh oc. Meih yiem gen naaic duqv, yiem meih nyei biauv duqv, se gorngv maiv maaih haaix dauh yiem biauv, meih ganh yietc dauh yiem biauv duqv nyei, maiv maaih haaix dauh yiem cie zueiz jienv cie duqv nyei. Mv gunv meih mingh haaix ndau baac meih zuqc yiem lengc nyei dorngx daux gaux naaic hnangv nor oc. Da'nyeic, daux gaux nyei mienh naaic oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Matv^taai Sou 6 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc gorngv, meih mbuo daux gaux ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei, hnangv dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh orqc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo gorngv waac camv, Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux waac. Naaiv naaic ninh gorngv leiz naaiv oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh, weic zuqc Faa^li^si, Saa^ndu^si mienh ninh mbuo mv ziepc zuoqv orqc. Ninh mbuo yiem ndau laangh horngc gorngv waac paan mingh puoqv nzuonx, gorngv ndaauv gorx nzamc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo nzamc mv deix daux gaux nor daaih Tin-Hungh gauh haiz. Mv baac Yesu gorngv mv zeiz orqc. Daux gaux mienh zuqc da'yietv oix zuqc yiem lengc dorngx, da'nyeic zuqc ziepc zuoqv nyei, da'faam orqc, daux gaux mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei eix zoux. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, tov bun yie naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc ei jienv meih nyei za'eix zoux, hnangv yiem tin-dorngh nyei nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih nor. Daux gaux mienh oix zuqc ei Ziouv nyei orqc. Mbuo mv zeiz gorngv, O Ziouv aac, yie doqc liuz orqc, Ziouv caux yie gorngv waac yiem Ging-Sou. Yie doqc liuz yie mv ei, mv baac yie oix Ziouv ei yie. Daux gaux mbuox ninh, mbuox Ziouv zoux naaiv zoux wuov naaic mv haih hnangv nor orqc. Mbuo zoux ninh nyei bou, ninh bun qiex mbuo ziangh. Corc mbuo doqc ninh nyei waac orqc, dorh ninh nyei waac daaih yungz mbuo nyei maengc, mbuo zungv mv ei orqc. Hnangv nor mbuo hnangv nor mbuox ninh heuc ninh tengx mbuo zoux orqc. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv nyei orqc, camv gorqv mbuo nyei fu'jueiv mv ei mbuo, dongh mbuo heuc ninh mbuo zoux longx nyei sic ninh mbuo mv ei mbuo naaic, ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo fungc haih ei orqc. Mbuo gox mbaan mbuo hiuv duqv nyei hnangv zeiz hnangv. Maaih deix mienh gorngv, O, fu'jueiv heuc zoux zuqc nyei mbuo zungv haih ei aqv. Corc mbuo fu'jueiv gauh mv ei nor mbuo haih ei ninh mbuo. Mbuo buatc lorqc, mbuo Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih, mbuo zungv yungz daaih hnangv, dorh ninh mbuo hlo daaih hnangv, ninh mbuo mv ei mbuo, mbuo zungv haih gorngv aqc duqv gorx. Ih zanc aqv, zeix mbuo daaih dauh zorngv mbuo mv ei naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih naaiv, tov naaiv, tov wuov. Da'feix nyungc orqc, daux gaux nyei mienh naaic gengh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Matv^taai Sou 6 zaang 14 gorngv, Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc ninh mbuo zuiz, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac mv guangc mbuo zuiz. Daux gaux ziangh hoc naaic, mbuo nyei juoqc setv naaic, nqa'haav laai nyungc da'feix nyungc naaic, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz. Mbuo mv haih maaih haaix nyungc orqc. Weic naaiv mv daux gaux mienh naaic aqc duqv nyei orqc. Daux gaux mienh aqc duqv ninh mbuo nzorng mienh nyei mienh. Mbuo mv haih orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nzorng mienh fai mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv nor, Tin-Hungh mv muangx nor. So mbuo haih daux gaux ziangh hoc nor, mbuo zungv nyiemc nzengc deix zuiz, mbuo zungv guangc nzengc deix zuiz mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo daux gaux ziangh hoc naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih camv gorngv mienh zoux bun mbuo naaic, mbuo mv haih yienc mienh zoux nyei sic. Mv baac mbuo haih yienc dongh mbuo haih dau mienh ganh nyungc nyei. Maaih camv gorngv mv zeiz nyei mienh yaac gorngv taux, mv zeiz nyei mienh yaac zoux ziex nyungc hoic fai orqc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih bun im nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc guangc mienh zoux nyei. Mv maaih eix leiz gorngv yie guangc mienh zoux liuz yie caux mienh orqc. Meih corc dau nzuonx gauh simv guov dongh nyungc mienh aqv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux caux Ziouv gorngv waac daux gaux nyei mienh naaic, oix zuqc taaih Ziouv nyei mienh orqc. Lugaa Sou 11 zaang 2 yiemc, oix zuqc maaih sienx fim nyei mienh, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox nyei mienh, oix zuqc, mv daan hnangv, oix zuqc buangh zuqc sic, oix zuqc daux gaux nyei mienh. Yaagorpc Sou 5 zaang 13 yiemc, oix zuqc daux gaux weic haaix nyungc orqc? Weic mienh nzorng mbuo nyei mienh. Daux gaux mienh naaic, corc daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh orqc, daux gaux tengx yie, tengx yie orqc, hungh hec lorqc. Ging-Sou ninh gorngv daux gaux weic nzorng meih nyei mienh. Naaiv hungh hec nyei. Hnamv meih nyei mienh hungh hec gorngv tengx ninh daux gaux orqc. Haaix dauh hnamv meih nyei mienh nor, meih zanc-zanc daux gaux weic ninh mbuo hungh hec gorngv gorngv. Mv baac nzorng meih nyei mienh ni orqc, Ging-Sou ninh gorngv heuc meih zuqc daux gaux weic nzorng meih nyei mienh. Matv^taai Sou 5 zaang 44 yiemc. Se gorngv mbuo buangh zuqc sic orqc, mbuo mv haih tov, nzunc baav zungv Singx Lingh tengx mbuo tov nor. Lomaa Sou 8 zaang 26 yiemc. Daux gaux gengh jienv haic orqc, daux gaux naaic. Se gorngv Yesu nyei sai-gorx mbuo tov Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux, mbuo gauh fatv horpc zuqc tov. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc mv dingh liouh daux gaux, oix zuqc gorngv yiem maanc sic zuqc daux gaux. Daux gaux naaic koi mbuo nyei hnyouv orqc. Daux gaux naaiv hungh hec nyei hnangv nor, koi mbuo nyei hnyouv zingx nyei yiem Ziouv nza'hmien. Koi mbuo hnyouv zingx nyei Ziouv nza'hmien. Daux gaux naaic se ceng baaix Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh caux ninh gorngv waac, weic zuqc yie duqv doqc, weic zuqc yie duqv haiz taux meih nyei waac liuz yie a'hneiv haic, ih zanc yie caux meih gorngv waac. Ndaangc mbuo nor, mbuo duqv jiex yiem phone orqc. Meih muangx mienh gorngv waac gorngv camv gorngv, gorngv camv gorngv, mv baac meih gorngv nyei mienh mv muangx naaiv hnangv nor. Tin-Hungh gorngv mbuox meih camv gorngv meih zungv mv muangx orqc, mv baac meih ziangh hnoi kungx gorngv mbuox ninh naaiv gorngv mbuox wuov hnangv orqc. Mv zeiz hnangv nor. Daux gaux naaic zuqc mingh daaih nyei. Meih muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh muangx meih gorngv nyei waac. Da'faam nyungc orqc, daux gaux nyei qaqv. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv daux gaux orqc, mv caux Tin-Hungh gorngv waac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv daux gaux nyei qaqv. Yesu mv daan heuc mbuo caux ninh gorngv waac hnangv, ninh laengz jienv dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Naaiv gengh mbuoqc horngh gorngv mv maaih nyungc zaangc zienh nyei mienh naaiv lungh ndiev naaic, ninh mbuo nyei zienh orqc, laengz jienv dau ninh mbuo daux gaux waac. Ninh mbuo goiv piqv jienv ninh mbuo nqorngv orqc, caux zienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haiz. Ninh mbuo longc buoz diu, longc buoz doz, longc buoz waac daaih nyei zienh. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv hnangv nor, mienh longc buoz waac daaih yiem jienv njongc. Mv gunv mbuo haiz gorngv baac orqc, mv haih haiz mbuo, mv haih mangc buatc, mv buatc haaix nyungc. Mv baac mbuo zaangc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh, yietc zungv lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh naaic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh. Mv baac mbuo zaangc dauh zien Ziouv naaic, ninh daaih lorz mbuo. Yietc zungv nyei zienh naaic, oix ninh mbuo zaangc nyei mienh siev weic ninh mbuo. Mbuo zaangc dauh zien Ziouv naaic, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Naaiv ganh nyungc gorngv fungc aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh, dongh mbuo zaangc dauh Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux nyei qaqv nor, mbuo hiuv duqv naaic nor gengh mbuoqc horngh haic. Yiem Matv^taai Sou 7 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc oc, ninh gorngv mbuo tov nyei, mbuo ziouc duqv. Haaix dauh tov ziouc duqv, lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi oc. Tov ziouc duqv. Se gorngv mbuo tov oc, mv duqv nor ni nor, tov mv duqv nor mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh. Se gorngv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh tov ziouc duqv, mv baac yie tov liuz buatc mv duqv nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo tov nyei naaic ei Tin-Hungh nyei eix nyei fai oc. Jangx duqv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh ei Ziouv nyei za'eix tov, Tin-Hungh ziouc bun oc. Hnangv nor yie tov naaic ei Tin-Hungh za'eix fai? Ei Tin-Hungh za'eix zuqc yiem wuov Ging-Sou mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie tov naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc oc? Fai mbuo maaih nyei haaix nyungc liuz zuqc hnangv nor gorngv, yie tov naaic doix-diuc Ging-Sou nyei nor, yie gorngv nyei waac doix-diuc nor, maaih haaix nyungc nqaeqv jienv dongh Tin-Hungh mv haiz yie daux gaux nyei waac? Yie gorngv naaic Tin-Hungh haiz fai mv haiz oc? Weic zuqc haaix nyungc mv haiz oc? Ninh se gorngv ninh mv maaih m'normh muangx mv haiz, ninh se gorngv ninh maaih m'zing mangc mv buatc, mv baac maaih nyungc nqaeqv jienv nyei. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mbuo muangx longx naaiv oc. Daux gaux nyei qaqv mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv nyei dorn fai nyei sieqv haih gorngv waac daaih liuz yie a'hneiv ninh mbuo, mv zeiz oc. Yie a'hneiv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx nyei fu'jueiv, benx nyei naamh nyouz. Naaic hnangv nor, Lomaa Sou 8 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc hnangv nor, Singx Lingh bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo ziouc haih kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aqv. Mv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh haih heuc ninh mbuo zaangc nyei Ziouv zoux Aa Die. Aa Die naaic maaih leiz gorngv jiu tong, relationship. Aa Die naaic maaih leiz gorngv die caux dorn, die caux fu'jueiv gorngv waac maaih jiu tong. Mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, ninh caux mbuo gorngv waac, mbuo caux ninh gorngv waac yiem mbuo daux gaux nyei waac. Naaiv naaic gengh mv maaih yietc nyungc oc. Weic naaiv mbuo sienx nyei, mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaiv gengh unique gorx. Wuov dauh Ging-Sou, wuov dauh Tin-Hungh naaiv oc, mv hnangv yietc nyungc mienh zaangc nyei lungh ndiev. Lungh ndiev mienh zaangc ziex nyungc zienh oc, mv gunv mienh zaangc haaix nyungc baac mv maaih yietc nyungc hnangv mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv zorqv mbuo zaah oc, mbuo zaah liuz naaiv, zorqv mbuo zaah liuz naaiv oc, lungh ndiev mienh zaangc liuz naaiv, mbuo a'hneiv gorx jorm hnyouv gorx zaangc dongh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mengh nyei, sueih zuiz morh linc fai gorngv zoux zuiz nyei mienh oc, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux nyei waac. A'jang yie naaic gaax mbuo, zorqv Tin-Hungh gorngv ninh laengz jienv mbuo tov mbuo duqv, hnangv nor mbuo tov liuz mv duqv nor ni oc, mbuo zaah gaax mbuo ganh. I^saa^yaa Sou 59 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh mv zeiz gorngv ndung, maiv haih muangx mbuo. Mv baac ninh gorngv, mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux mbuo Tin-Hungh nqaeqv jienv. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo zuqc mingh bingx jienv. Naaic mv zeiz gorngv mingh bingx Tin-Hungh nyei, mv zeiz. Ninh mbuo naaic zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zinh ndaangc mv gaengh maaih zuiz ziouc ninh mbuo muonz-muonz caux Tin-Hungh yangh jauv. Mv baac maaih zuiz daaih nqaeqv jienv bun ninh mbuo oc. Zuiz caux ninh mbuo nqaeqv jienv Tin-Hungh oc. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Tin-Hungh mv mangc yaac mv muangx oc. Se gorngv mbuo sueih zuiz morh linc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo daux gaux naaic hnangv janx nyei waac gorngv daux gaux naaic taux ndau njongc aengx mborqv njiec daaih mi'aqv. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc gorngv, Se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Mv zeiz gorngv meih zoux zuiz hnangv, meih sueih zuiz yiem meih hnyouv, meih hnamv taux zuiz jauv, meih hnamv taux zuiz waaic nyei sic, Ziouv zungv mv muangx meih daux gaux nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv wuov zuqc hnangv mbuo naaic gaax Ziouv aac, hnangv haaix nor? Mv baac mbuo buatc oc, a'jang mbuo gorngv zoux zuiz oc, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac. Ninh nyei hmien yaac mv mangc mbuo, yaac mv muangx mbuo, mv zeiz gorngv ninh buoz yaac mv tengx mbuo oc. Mv baac yiem wuov bung buoz oc, kuv mienh daux gaux. Ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc. Weic zuqc daux gaux naaic yienc mbuo maengc oc. Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc, kuv mienh daux gaux maaih qaqv yaac maaih lingc nor. Mbuo haiz mbuo mienh gorngv aqv, kuv mienh hnangv nor, mbuo naaic gaax, kuv mienh naaic haaix nyungc mienh? Haaix nyungc mienh haih benx kuv mienh oc? Ziouv, ninh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv leih mienh orqv mienh go, mv baac ninh muangx kuv mienh nyei waac. Cong-Mengh Sou 15 zaang 29 yiemc, i nzunc mi'aqv. Kuv mienh daux gaux lingh. Yiem wuov Cong-Mengh oc, Yaagorpc Sou liuz Cong-Mengh Waac 15 zaang 29 gorngv, Ziouv mv muangx orqv mienh, Ziouv leih orqv mienh go, mv baac kuv mienh, Ziouv muangx ninh mbuo waac. Hnangv naaic kuv mienh naaic haaix nyungc oc? Kuv mienh naaic, dongh zuiz-mienh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo sienx Ziouv, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh doix dangc, doix dangc nyei maengc, ziangh doix-diuc nyei maengc. Yiem dongh ninh mbuo haih zoux nyei, ninh mbuo bun Ziouv gunv nyei maengc, bun Ziouv goux nyei maengc. Mbuo mienh mv hiuv duqv gorngv mbuo longc kuv mienh naaic haaix nyungc mienh oc. Mv baac yiem Ging-Sou naaic, kuv mienh naaic dongh ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Daux gaux tov Tin-Hungh oc. Nzunc baav naaic mbuo tov Tin-Hungh, mbuo nyei sic mv yienc, mv baac yienc mbuo ganh nyei maengc. Mbuo buatc oc, maaih nzauh oc. Maaih nzauh nyei nor, mbuo daux gaux liuz, deix baav mbuo nyei sic mv yienc, mv baac mbuo nyei hnyouv yienc daaih, bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh mv zuqc nzauh. Yienc sic, mbuo buatc taux yienc sic, nyungc baav sic yienc nyei lorqc, mv baac nyungc baav sic mv yienc, mv baac yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei perspective, yienc mbuo mangc nyei sic, yienc mbuo buatc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh oix dingc I^saa^laa^en Mienh, mbuo jangx duqv haac, ziex nzunc nyei. Mbuo doqc Ging-Sou mienh yiem loz-ngaengc waac ziex nzunc oc, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz haic aqv. Ninh mbuo zoux zuiz waaic oix dingc haic. Mbuo buatc haaix nor, Apc^laa^ham tengx tov. Mbuo buatc Mose tengx tov. Mbuo buatc oc, Apc^laa^ham tengx tov So^ndom Gomorrah zingh nyei mienh. Corc maaih mbu'ziex mbu'ziex dauh mienh mv dingc haic, tov jienv njiec. Tin-Hungh gorngv maaih mbuo naaiv mienh mv dingc, maaih mbuo naaiv mienh mv dingc, tov gauh zungv mv maaih mbuo naaic mienh. Mbuo buatc maaih ziex nzunc Tin-Hungh oix dingc I^saa^laa^en Mienh zuiz, Mose tengx tov. Mbuo buatc nzunc baav yienc mbuo ganh nyei maengc, nzunc baav yienc mbuo nyei sic. Daux gaux nyei qaqv naaic hnangv nor, yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei sic. Mv gunv meih mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ih hnoi oc, yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Yie mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv baac yie sienx dingc gorngv daux gaux naaic maaih qaqv. Weic zuqc daux gaux qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei mienh, mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac yiem mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh, yiem mbuo caux ninh jiu tong, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei aa die. Mbuo zeiz ninh naamh nyouz. Mbuo baamh mienh zoux die mienh, mbuo orqv nyei mienh, mbuo zungv oix bun longx nyei mbuo fu'jueiv. Zaangc Diex longx nyei Zaangc Diex, ninh kungx oix bun longx nyei ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv mbuo caux ninh gorngv waac. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh caux Ziouv gorngv waac daux gaux oc. Naaiv benx da'faam ginc mbuo hoqc nyei. Daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo haiz Ziouv gorngv nyei waac yiem mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz Ging-Sou, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo dorh Ging-Sou daaih zanc jienv mbuo hnyouv, ziux youz fei-fangv mbuo ei jienv Ging-Sou. Naaiv mbuo haiz Ziouv gorngv waac, mbuo caux Ziouv gorngv waac tong taux mbuo daux gaux. Sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc hoqc daux gaux. Se gorngv sai-gorx mbuo oix zuqc hoqc, mbuo yaac oix zuqc hoqc. Naaiv jienv nyei oc, hoqc daux gaux naaic da'yietv jiex nyungc naaic, mv zeiz gorngv tov meih njaaux yie zuotc jienv meih gorngv, mv zeiz. Oix haih daux gaux mienh oix zuqc hoqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo zuqc daux gaux ei jienv Tin-Hungh za'eix. Mbuo mangc oc, haaix dauh mienh ninh mbuo maaih hnyouv hoqc Ging-Sou mienh, ninh mbuo yaac maaih hnyouv haih daux gaux nyei. Weic zuqc ninh mbuo daux gaux naaic dorh Tin-Hungh waac daaih nzamc, dorh Tin-Hungh waac daaih buih, dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah, meih laengz jienv mv deix waac, yie ih zanc tov ei jienv meih mv deix waac. Doqc Ging-Sou mienh hnangv nor. Mv doqc Ging-Sou mienh nor, mbuo tov ei mbuo nyei za'eix, ei mbuo nyei hnyouv oix nyei. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo buatc doix-dekc taux Ging-Sou nyei za'eix. Naaiv Ziouv tov Singx Lingh tengx mbuo, dongh mbuo mv haih tov nyei ziangh hoc. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo njunh jienv yiem, maaih ziex nzunc mbuo mun nyei oc, Singx Lingh haih tengx mbuo tov. Mbuo hoqc daux gaux naaic, jaa caux Ziouv gorngv waac, mbuo jaa haih caux Ziouv gorngv waac. Mbuo muangx longx naaiv oc, mbuo caux Ziouv jaa gorngv waac mienh, jaa haih gorngv waac hnangv mbuo hoqc siang-waac nor. Jiez gorn mbuo gorngv naaic nyaiv gorn hnangv mbuo hoqc Meiv-Guoqv waac nor. Jiez gorn mbuo gorngv mienh jatv mbuo, Janx jatv mbuo, mienh muangx mv zien, mbuo gorngv dorngc mingh mingh dorngc dorngc. Ih zanc daaih fih hnangv lorqc, mbuo maaih deix daaih gorngv dorngc nyei mv baac ih zanc mbuo gorngv lauh daaih oc, mbuo gauh haih gorngv deix. Mbuo gauh mbiaangc gauh mbienc deix. Sienx Yesu mienh caux Tin-Hungh gorngv waac yaac hnangv nor. Mbuo jaa caux Tin-Hungh gorngv waac nor, mbuo nyei maengc yaac jaa yienc. Mbuo yaac jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo jaa doqc Tin-Hungh waac, mbuo yaac oix jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa caux ninh maaih jiu tong. Mbuo hoqc jiex siang-waac oc, mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Mbuo nyei Ziouv Yesu naaic, mbuo buatc ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo oc. Gorngv taux gorngv daux gaux nyei jauv, zanc-zanc faaux mbong, zanc-zanc mingh mbong daux gaux, mingh lengc aqv. Ninh mingh lengc oc. Yesu faaux mbong mingh daux gaux, mbuo doqc gaax mbu'ziex nzunc, ziex nzunc nyei oc. Ninh faaux mbong daux gaux, faaux mbong daux gaux, faaux mbong daux gaux. Ninh gorngv heuc mbuo daux gaux bieqc gen mingh oc. Mbuo maaih deix mbuo mingh ziex norm dorngx lengc nyei dorngx oc. Mv dungx mingh lengc nyei dorngx guangc mbuo ziangh hoc. Mingh lengc nyei dorngx caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mv fungc oc. Se gorngv mbuo daux gaux oc, mbuo mv buatc Ziouv dau mbuo daux gaux aac, zaah mangc gaax maaih zuiz nqaeqv jienv fai? Mbuo daux gaux naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Fai gorngv mv maaih zuiz nqaeqv oc, nor mbuo mangc gaax mbuo daux gaux naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac fai? Se gorngv hnangv nor mbuo yienc dongh mbuo tov nyei. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux. Oix zuqc longc ziangh hoc oc. Daux gaux naaic zuqc longc ziangh hoc caux ninh gorngv waac. Naaic gaax mbuo, yietc hnoi naaic mbuo longc ndongc haaix camv caux ninh daux gaux? Nyanc hnaangx hnangv lorqc. Maaih deix nyanc hnaangx zungv daux gaux, mv baac maaih deix nyanc hnaangx nor daux gaux hnangv, naaic mv zeiz daux gaux. Zorqv mbuo nyanc hnaangx daux gaux fai niouv cie daux gaux naaic mv zeiz daux gaux. Yie gorngv naaiv benx buonv-deic mbuo zorqv ziangh hoc daaih muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, Ging-Sou oc. Mbuo doqc Ging-Sou liuz, mbuo norm ziangh hoc mbuo dingh jienv mbuo caux ninh gorngv waac, dongh mbuo doqc nyei jauv. Oix zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux caux ninh gorngv waac, daaih longc ziangh hoc caux ninh jiu tong. Yie gorngv mbuox mbuo, yie oix ndouv mbuo jiu-baang mienh. Se gorngv zoqc zoqc yietc hnoi mbuo zorqv ziangh hoc daaih hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo gueic jienv mbuo cing-mborqc daux gaux, mv zeiz nyanc hnaangx ziangh hoc. Yiem mbuo ndaamv-jauv ndaamv-jung ziangh hoc mbuo nzuonx biauv daaih fai mbuo gueic jienv mbuo cing-mborqc daux gaux, longc mbuo nyei ziangh hoc daux gaux caux ninh gorngv waac jiu tong, doqc Ging-Sou waac, yietc hnyangx mangc gaax mbuo nyei maengc mv goiv yienc nzengc fai maah. Yietc hnyangx hnangv mbuo hnangv nor zoux naaiv, yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo zoux nyei sic, yienc mbuo buatc nyei sic. Mbuo hnangv nor, naaiv hnangv nor nyei. Oix zuqc mv dingh liouh daux gaux, oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Zorqv mbuo maaih deix mbuo nyungc baav mbuo zungv haih mbuox mienh oc, mv baac mbuo haih koi mbuo hnyouv daaih mbuox Tin-Hungh, Zingx nyei Ziouv aah, yie buangh zuqc mv deix sic, yie maaih mv deix sic baeng yie, maaih mv deix sic nyauv yie, maaih mv deix sic zorv yie. Naaiv mbuo buatc oc, oix zuqc koi hnyouv daaih weic Yesu Giduc oc, bun mbuo duqv bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh Tin-Hungh nza'hmien dongh korv-lienh mbuo dauh. Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc nor, mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo doqc Ging-Sou, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Mv deix naaiv hnangv yietc sung buoz oix zuqc dongh dangh zoux. Mbuo mv haih doqc Ging-Sou mv caux Ziouv gorngv waac, mbuo mv haih gorngv caux Ziouv gorngv waac mv doqc Ging-Sou, ei Ging-Sou, muangx Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo jangx duqv hnyouv, mbuo jangx jienv mbuo yietc sung buoz. Maaih i jieqv buoz naaiv oc. Maaih i jieqv buoz naaiv, mbuo haiz Ziouv gorngv waac, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz mienh zunh doz, mbuo muangx doz, mbuo mangc doz, mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc, liemh mbuo caux Ziouv gorngv waac, i sung buoz naaic hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc dongh dangh nyei zoux. Naaiv naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaiv naaiv dongh mbuo haih zoux nyei, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, bun mbuo gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo se gorngv oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc oix zuqc zoux nyei, zoux guenx mingh. Zoux gau guenx mingh, hnangv mbuo tauv qiex nor za'gengh guenx mi'aqv. Mbuo daux gaux gau guenx mingh nor, mbuo haaix zanc buangh zuqc sic mbuo daux gaux, mv buangh zuqc sic mbuo yaac laengz zingh daux gaux, a'hneiv mbuo daux gaux, haaix nyungc mbuo daux gaux, zoux gau benx hnangv tauv qiex nor benx natural mi'aqv. Doqc Ging-Sou yaac hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo daaih koi ndau doqc, maaih ziangh hoc mbuo daaih koi doqc, maaih ziangh hoc mbuo koi mbuo nyei ga'naaiv, mbuo nyei phone daaih doqc, maaih ziangh hoc mbuo koi mbuo iPad daaih doqc, maaih ziangh hoc mbuo koi mbuo zeiv daaih doqc. Haaix zanc mbuo kungx deix mbuo nyei ndau koi daaih doqc. Mbuo muangx doz, muangx nzung, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zanc-zanc dorh jienv deix. Se gorngv mbuo dongh nyungc mienh oc, zuiz yaac leih nqoi mbuo, yaac bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo zuqc zoux nyei, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic haaix nyungc oc, dongh mbuo zoux nyei, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, bun mbuo gauh zuangv sienx Yesu nyei mienh, gauh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo haaix zanc doqc taux Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie mbuo mangc taux naaiv, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Zaangc Diex, yie mbuo zoux zuqc nyei wuov nyungc, Ziouv nyei waac yaac orn yie mbuo hnyouv, kuinx yie mbuo zoux jienv mingh. Yie mbuo zoux dorngc nyei wuov nyungc, Ziouv nyei waac mborqv njaaux yie mbuo, heuc mbuo oix zuqc dingh, oix zuqc guangc, mv duqv zoux jienv mingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv mv daan hnangv, yaac bun yie mbuo haih maaih qangx caux Ziouv gorngv waac. Lungh ndiev mienh, haaix nyungc mienh yaac daux gaux nyei. Haaix nyungc zienh, zaangc zienh nyei mienh yaac caux ninh mbuo zienh gorngv waac nyei. Mv baac ninh mbuo nyei zienh muangx mv haiz ninh mbuo. Maaih normh yaac muangx mv haiz, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih buoz yaac mv haih tengx, weic zuqc naaic mienh longc buoz diu doz waac daaih nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac yie mbuo zaangc doz zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, yie mbuo zaangc zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih normh gengh yiem fatv yie mbuo. Ziouv gorngv meih oix dau yie mbuo daux gaux waac. Zaangc Diex, maaih deix yie mbuo zungv tov meih zungv hiuv duqv nyei, yie mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac yie mbuo tov bun cing gorngv yie mbuo bangc kaux meih, bun cing gorngv yie mbuo qiemx zuqc meih, Zaangc Diex. Yie mbuo qiemx zuqc meih gauh camv jiex yie mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv njaaux yie mbuo nyei hnyouv ngorc meih, njaaux yie mbuo nyei hnyouv hnamv meih, njaaux yie mbuo nyei hnyouv lorz meih, njaaux yie mbuo nyei nzuih caux meih gorngv waac, njaaux yie mbuo m'zing mangc dingc Ziouv nyei waac, mangc dingc Ziouv nyei Ging-Sou, mangc dingc Ziouv zoux nyei gong, zoux mbuoqc horngh nyei sic, tong taux Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Tov bun yie mbuo ngorc Ziouv nyei waac, hnangv yie mbuo hnangv njaeh ngorc wuom nor, hnangv Ye^le^mi gorngv ninh ngorc hnaangx nor, mueiz-dorngh zungv ndongc wuov gaam, Ziouv nyei waac gengh ndongc wuov kuv bun ninh. Zaangc Diex, naaic gaax yie mbuo ganh, Ziouv aah, yie mbuo nyei maengc yie mbuo zaah mangc gaax, yie mbuo gengh ndongc naaiv maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei fai? Yie mbuo maaih hnyouv caux Ziouv gorngv waac nyei fai? Ih hnoi yie mbuo haiz liuz nzuonx mingh bun yie mbuo ganh zaah yie mbuo ganh nyei maengc, kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv, bun yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo caux Ziouv jiu tong daux gaux, Zaangc Diex. Weic zuqc Zaangc Diex maaih ziex nyungc yie mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei, yie mbuo qiex dangx gengh maiv lamh longc, maiv ziqc zinh. Mv baac caux Ziouv jiu tong naaic, taux maanc gouv maanc doic, yie mbuo tin-dorngh yie mbuo yienc daaih caux Ziouv jiu tong fih hnangv. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.